Bankada opozisaun no sosiedade sivíl konsidera deklarasaun Ministra Edukasaun kona-ba kolokasaun profesór bazeia ba orsamentu ne'e la razoavel. Eskola ensinu báziku balun iha munisípiu sira kontinua enfrenta problema menus profesór, liuliu eskola filiál balun iha Same Orluli, munisípiu Manufahi, no Luru, munisípiu Lautém, iha de'it profesór na'in-rua mak hanorin husi primeiru anu to'o sestu anu. Maibé, foin lalais ne'e, Ministra Edukasaun deklara ba públiku katak kolokasaun profesór bazeia ba orsamentu, maske eskola balun iha territóriu nasionál kontinua enfrenta problema profesór. Diretór TLC, José Monteiro, hateten, Ministra Edukasaun la iha kapasidade atu rezolve problema profesór iha territóriu nasionál. Segredu loos Ministériu Edukasaun nian mak ne'e ona, fó sai ona. Katak ami atu haruka imi bá hanorin maibé ami-nia osan la iha atu selu. Ne'e onestidade Ministériu Edukasaun nian. Ne'ebé, ne'e mós hatudu mós ba públiku katak sira la iha kapasidade atu halo planu. Sira halo planu, sira-nia mehi ne'e, sira-nia mehi, sira-nia despeza ne'e boot liu fila fali sira-nia rendimentu. Tanba demanda, tanba sira mak fraku iha planu, Ministériu Edukasaun fraku iha planu, demanda, maibé demanda ba profesór ne'e kontinua eziste no kontinua aumenta. Oh, foti osan husi ne'ebé? Sira tenke esforsu. Ita jestór edukativu sira, edukasaun tenke esforsu oinsá para ita rezolve problema. Maibé, ba responde nesesidades povu nian, tenke enfrenta dezafiu. Nesesidades iha terrenu mak obriga. Profesór la iha, ema nia oan hakarak eskola. Ema nia oan presiza iha mestre atu hanorin. Tuir deputadu António Verdial husi bankada opozisaun KHUNTO, governu iha devér atu hatán ba espetativa povu nian, liuliu estudante sira, tanba edukasaun mak sai xave dezenvolvimentu nasaun nian. Se ida-ne'e mak razaun, ha'u hatete organizasaun ne'ebé boot liu iha nasaun Repúblika Demokrátika Timor-Leste maka governu. Governu iha devér tomak atu halo dezenvolvimentu. Governu iha devér tomak atu hatán ba espetativa povu nian, espesialmente ba inan-aman no estudante sira. Espesiál liu ba manorin-na'in sira ne'ebé ita hatuur ka koloka ba fatin ne'ebá. Se ida-ne'e orsamentu la to'o, ha'u atu hatete katak governu iha posibilidade no iha devér atu aloka orsamentu ba área edukasaun nian. Atu nune'e bele hatán ba situasaun reál ne'ebé hanesan ohin ligadu ho pergunta. Lakleur tan, governu sei lori Orsamentu Jerál Estadu mai. Uluk iha kinta lejizlatura, na kualidade hanesan prezidente Komisaun G, ne'ebé trata asuntu edukasaun, ha'u husu ba governu, iha momentu hirak liu ona, atu tau orsamentu ba iha área edukasaun boot, tanba xave ba dezenvolvimentu ne'e maka edukasaun. Hanesan reprezentante povu nian, ho objetivu atu governu bele hatán ba espetativa inan-aman sira, estudante sira, no manorin-na'in sira, nune'e mós autoridade sira iha fatin hirak ne'ebé mak mosu problema hanesan ida-ne'e. Antes ne'e, profesór 1000 resin pasa ona teste bolsa kandidatura, maibé Ministériu Edukasaun seidauk halo kolokasaun ho razaun orsamentu la sufisiente. Lamberto da Silva, GMN.